بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم زدنا علما وفهما وألحقنا بالصالحين. اللهم فقهنا في الدين. اللهم فقهنا في الدين. اللهم فقهنا في الدين. اللهم فقهنا في الدين. واجعلنا من عبادك العاملين. Nomor 32, baris yang terakhir di bawah. Maka jika berhadas ia, kemudian daripada memindah tanah, harus menyapu dengan dia, dengan dibaharukan niat yang lain pula dahulu daripada menyapunya. Ha. Teukeudi geutanyoe tatayamom. Watée tapeuduek jaroe lagée nyoe bak tanoh, beuna taniet. Ya, watée tapeuduek jaroe bak tanoh, beuna taniet. Ka tapeuduek jaroe lagée nyoe bak tanoh. Nah, taniet teuh blak taangkat jaroe. Teungoh taangkat jaroe gohlom trok keunoe bak muka, miteubiet igeuntot. Ha, iteubiet geuntot. Ha, nyan harus taniet keumbali. Ha, harus taniet keumbali. Tapi hana payah peuduek lé jaroe keunoe. Ha, hana payah peuduek lé keunoe. Di mana ka iteubiet geuntot, nan taniet keulai. Ha, untuk tasampôh jaroe tanoh keunoe bak muka. Ha, ha, sabab geupeugah di likot, beumeuseurta niet ngon tateupuk jaroe bak tanoh. Seudangkan takeuneuk boh bak muka, gohlom trok bak muka, ka beurhadas. Ha, nyan payah tapeurbaharui niat keumbali. Ha, peurbaharui niat keumbali, han meumada lé niet bunoe. Pakon? Kareuna niet bunoe ka beurhadas. Gohlom trok bak anggota uduk. Ha, gohlom trok bak anggota uduk. Ka. Dan yang ketiga dan yang keempatnya, syarat tayamum, menyapu mukanya dan dua tangannya, serta dua sikunya dengan dua kali pukul, sekali karena menyapukan muka dan sekali menyapukan dua tangannya. Ha, jadi syarat tayamum yang ketiga dan yang keempat, beutasampôh muka geutanyoe dan beutasampôh dua jaroe geutanyoe sampai trok keunoe dua siku. Nyoe barang gapeue tayamum lagée nyan. Tayamum kareuna sakét lagée nyan, tayamum untuk seumayang lagée nyan, tayamum untuk manoe junub lagée nyan, tayamum untuk ureuëng beurhaid, manoe haid, manoe nifas, banmandum. Nyang namanya tayamum, anggota jih hanya dua, muka dan dua jaroe. Nah, tapeumanoe manyét. Hana ié. Geuyue tayamum. Kiban tayamum? Nyang keuh bak muka dan bak jaroe. Jadi hana boh tanoh bak aki. Hana boh tanoh bak rueng. Hana. Khusus bak muka dan bak dua jaroe. Jadi, sekali, ha, blak tapeudua. Untuk muka, blak sigoe keu jaroe. Ha. Dan nyan hana geusyaratkan lagée ié beurata geuri hana. Ha, hana geusyaratkan. Bahkan geusunatkan meunyoe teukeudi le that meulengket abée bak jaroe, yue preh, yue jih bacut, yue peukureueng bacut. Ha, bék sampai tamong abée-abée dalam mata tu. Ha, kan? Jadi hanya meunyoe taeu, hanya sekedar untuk syarat mantong, ha. Ha, takalon. Ka. Dan tiada ta'yin pukul Bahkan jika dihantarkan tangannya atas tanah yang halus debunya dan bergantung dengan tangannya dan ketiadaan dipukul, niscaya memadai. Ha, teukeudi keuneuk peugah bak geutanyoe, hana meusti, ha, beutapukul nyang lagée nyoe, ya kan, beumeuteurtib hana meusti meunan. Berarti sigoe pukul lagée nyoe, siblah taboh keu muka, siblah teuk keu jaroe, jeuet cit. Ha, jadi hana meusti beuban dua jaroe keu muka, dua jaroe keudua keu jaroe, hana lagée nyan. Sigoe mantong taboh nyoe, siblah keu muka, siblah keu jaroe. Jeuet cit lagée nyan. Ha, jadi hana meusti beumeuteurtib di tacok tanoh nyan bak nyan. Dan kelimanya tertib. Nah, cara tapeubuet jih beumeuteurtib, maka wajib didahulukan menyapu muka atas menyapu dua tangan, sama ada tayamum daripada hadas kecil ataupun hadas besar, ataupun daripada mandi sunat ataupun lainnya. Ha, jadi barô jeuet tasampôh jaroe, beulheueh tasampôh muka. Jadi nyan makna tertib. Nyang keujeuet bunoe lagée nyoe tatayamum. Nyan. Nyoe nyang hanjeuet awai tasampôh jaroe ilée, nyan nyang hanjeuet. Jadi sigoe teupuk nyoe siblah tapeuduek keu muka, lheueh nyan tapeuduek keu jaroe. Boleh, sabab nyan mantong na makna tertib. Jadi nyang hana geusyarat bunoe untuk dua boh anggota tayamum beudua goe teupuk hana. Sigoe jeuet mantong, teutapi beuleubeh awai muka ngon jaroe. Ha, jadi nyan berlaku tertib di sinoe. Ku tertib. Apapun tayamum, ha, tetap berlaku tertib. Dan ditambahi dalam majmuk enam, yaitu lima yang tersebut dan mengkasatkan tanah, dan daripada raudhah tujuh, yaitu enam yang tersebut dan geutamah lom lagée nyan tanah. Ha, kan? Jadi kon hanya abée mantong, na nyang tamah tanoh beumeuabée. Tapi na ureuëng, pendapat nyang laén geupeugah hai beumeuabée, tapi abée nyan kan beudari tanoh. Ha, jadi khilaf tentang padit boh rukun tayamum. Dari khilaf padit boh rukun tayamum, nyoe kon meutamah. Kon meutamah, teutapi hanya bak kira berbeda. Sama lagée rukun seumayang 13 ngon 17. Nyan di ureuëng 17 kon geutamah dari 13. Di ureuëng nyang 13 kon geupeukureueng dari 17. Peucit hanya bak kira berbeda. Di ureuëng nyang peugah 13, tumakninah ban peuet boh teumpat nyan geukira saboh. Di ureuëng nyang peugah 17, tumakninah maséng-maséng geukira lumbôi maséng-maséng. Jadi meujeuet 17. Jadi kon ureuëng 17 geutamah, kon ureuëng 13 geupeukureueng. Hanya teujadi perbedaan bak meukira ata nyang tapeubuet. Ha, kan? Bak meukira ata nyang tapeubuet. Makanya kadang-kadang ada bak Al-Quran pih lagée nyan cit. Ha, bak Al-Quran. Kadang-kadang enteuk na Al-Quran nyang cetakan jih di sinoe ka geupeugét ayat laén. Ha, na nyang Al-Quran kon nyan cit saboh ayat. Ha, jadi hana peue-peue lagée nyan, sabab nyan kon geutamah. Kon geutamah, kon geukureueng. Nyang ayat Quran teutap dit nyan, teuma beda mantong bak boh lumbôi. Ha, jadi hana geutamah ayat. Ha, jadi teujadi lagée nyan dalam Al-Quran, kan. Meunan cit bak rukun seumayang. Nyan meunan cit enteuk bak karu teuntang ayat-ayat Al-Quran. Meunyoe geutanyoe tapeugah ayat Quran nyan 3300 peue, 6660 sekian nyan. Ha, na ureuëng peugah kon 6500 sekian. Nyan beda jih pat, nyan keuh beda jih bak teuteuntu. Ha, di ureuëng nyang peugah 6600 sekian, bismillah kira. Di ureuëng nyang peugah 6500 sekian, hana roh bismillah. Ha, nyang keu nyan beda-beda aja. Jadi kon geupeukureueng. Kon geupeukureueng dan kon geutamah. Ha, nyang ata nyan na tinggai mantong bak geubileueng ngon han. Di ureuëng jih geubileueng, maka jumlah sekian. Di ureuëng jih hana geubileueng, maka jumlah jih sekian. Nyang ata nyan na. Ha, nyan beda. Ka. Nyan ka lheueh rukun tayamum. Meunyoe hana lagée nyang ka lheueh geupeugah di likot, nyan tayamom geutanyoe han jeuet ngui. Ha, tayamom geutanyoe han jeuet ngui. Meunyoe hana lagée nyang ka lheueh geupeugah di likot. Jadi, beuna tujoh boh. Padit boh syarat nyang ka lheueh geupeugah di likot, limong, na ureuëng peugah nam, na ureuëng peugah tujoh, terserah. Namun nyan harus, apa kheun, terpenuhi syarat nyan. Nyan nyang ka lheueh rukun. Jadi, rukun nyan meunyoe teukeudi hana tapeubuet, berarti hana jeuet ngui keu tayamom geutanyoe. Nya, satu dari tujoh di likot nyan harus tapeubuet, baru jeuet keu tayamom. Jinoe sunat. Peue nyang geusunatkan watée tatayamom? Ha, kan? Nyoe walaupun keudeh geutanyoe hantom tapeubuet, teutapi iéleumé beuna. Ha, kan? Ilmu beuna. Jadi, bék gara-gara hana tapeubuet, hana tamita iéleumé. Padahal ilmu nyan wajéb, walaupun teuk bak praktek jih kadang-kadang fardu kifayah, kon fardu ain. Ya, lagée geutanyoe bak salah tameungerti lé geutanyoe. Jak meurunoe iéleumé cara peumanoe manyét, cara peukafan manyét, cara seumiyueb manyét, cara seumayang ateueh manyét. Nyan hana teuh meurunoe teuh. Pakon? Karena taanggap fardu kifayah. Na ureuëng laén tukang peubuet. Nyang kon, kon meunan makna jih. Teuntang peubuet fardu kifayah. Teuntang mita iéleumé nyan fardu ain. Ha. Teuntang tajak mita iéleumé cara peumanoe manyét, cara seumayang, cara peukafan, nyan fardu ain. Untuk praktek jih baru untuk fardu kifayah. Mapakon jeuet keu fardu ain? Teukeudi droeneuh jak u glé dua nyoe. Maté sidroe. Nyan soe tukang peumanoe nyang sidroe nyang maté? Droeneuh nyang udeb. Meunyoe hana iéleumé, ngon peue neukeuneuk peumanoe? Meunyoe hana iéleumé, ngon peue neukeuneuk peukafan? Meunyoe hana iéleumé, kiban neuseumayang? Ha, jadi bék pike, "Alah, nyan meufardu kifayah. Bah meurunoe mantong lé ureuëng peumanoe manyét di gampông." Di segi mencari ilmu, mita iéleumé nyan kon fardu kifayah. Mita iéleumé fardu ain. Untuk peubuet nyang terkait ngon ureuëng maté nyan fardu kifayah. Ha, manlah. Mita iéleumé fardu ain, droen wajéb neumita, lôn wajéb neumita, po pulan wajéb neumita. Watée ka na iéleumé untuk praktek terhadap iéleumé nyan, na wajéb maséng-maséng? Hana, cukup geupeubuet lé beberapa orang. Nah, nyan keuh fardu kifayah. Makanya watée na peulatihan tajhiz manyét, neujak. Bék peugah, "Geutanyoe kon peutugaih peumanoe manyét." Kon masalah peutugaih. Masalah geutanyoe geutuntut beuna ilmu. Geutuntut beuna iéleumé geutanyoe. Masalah hana tapraktek, hana. Dan kon setiap ilmu beutapraktek. Pane na setiap iéleumé beutapraktek. Na nyang iéleumé teuk hareuem tapraktek. Na iéleumé hareuem tapraktek. Contoh, tabeuet teuk bab poh meupoh, geuyue poh gob. Ha. Tabeuet bab cre ureuëng inong, geuyue cre ureuëng inong. Jadi tidak. Hanya bahasa meucokoloh mantong. Meunyoe ka tateupeue hana tapeubuet, leupah le dosa. Nyan bahasa ureuëng bangai nyan. Enggak ada tu dia. Ha. Ilmu saboh tuntutan bak geutanyoe, amal saboh tuntutan. Ha. Jadi kon geutuntut nyan bak ureuëng nyang na iéleumé ka. Sidroe ureuëng nyang ka balek geutuntut di Allah dua macam. Geutuntut beuna iéleumé, geutuntut geuyue amai. Asai ka balek dua boh geutuntut nyoe, beuna iéleumé dan geuyue amai. Meukleh-meukleh. Na iéleumé hana taamai, glah saboh. Ha. Hana tapeubuet bandua, bandua hana glah. Tapeubuet bandua, bandua glah. Jadi hana. Jadi kon geutuntut ialah bahwa amai nyan, iéleumé nyan beumeunyatu deungon amal. Nyan kon geutuntut modern nyan. Ha, jadi nyang geuyue tuntut mita iéleumé. Ka saboh tuntutan, ka tamita, ka glah ngon tuntutan nyan. Ngieng geutuntot keu yue beuramal, ka tabeuramal, ka glah. Na ileumèe hana tabeuramal, berarti glah tuntutan ileumèe mantong, hana glah tuntutan amal. Ha. Bandua tan glah. Ha, jadi, hana peue masalah kan. Makanya mita ileumèe nyan kon kadang-kadang semata-mata untuk tabeuramal. Ha, kon semata-mata untuk tabeuramal. Ini lagèe lôn peugah bunoe tabeuet bak taleuek. Paléng yue taleuek ureueng inong. Ha, tabeuet bak poh mupoh. Paléng na geuyue poh gob. Ha, ada. Tapi itu ilmu bagi geutanyoe. Andai kata terjadi kasus-kasus, terjadi hal-hal, nyoe meunoe cerita. Meunoe penyelesaian jih, meunyoe masalah. Ha. Ka. Sunat tayamum beberapa perkara, setengah daripadanya mengucap bismillahirrahmanirrahim tatkala mulai mukulnya dan bangkon tamulai lé geutanyoe takeuneuk péh tanoh, bismillahirrahmanirrahim. Ya, dan menyapu muka pihak atas ke bawah. Ya, bèk meunoe tasampôh muka. Beudari ateueh u yup, supaya bèk itamong tanoh lam mata. Ya, kan? Nyan sunat nyang lagèe nyan tapeubuet. Dan ketiga, mendahulukan menyapu tangan kanan atas yang kiri. Ha, tapeuawai blah wie pih jeuet cit, hana peue-peue, tapi leubeh göt tapeubuet tasampôh lé blah uneuen. Ha, setiap anggota geutanyoe nyang na kiri dan na kanan, nyan setiap aktivitas nyang göt tamulai ngon uneuen, nyang hana göt ngon wie. Tapi taculok lam kulah sigoe ju jaroe wie uneuen, glah. Jeuet, sabab nyan kon wajéb, cit sunat bak awai uneuen ngon wie. Hana tamai sunat, taculok ju bandua blah, jeuet cit. Adapun keuneuk culok wie mantong, jeuet cit. Nyang peunteng jaroe bandua blah beukeunong ie. Masalah toh awai tapeukeunong hana peue-peue, sabab nyan kon rukon. Nyang rukon beukeunong ie. Teuntang cara peukeunong ie kon rukon. Ha, maka jih jeuet tuka-tuka. Sabab na 12 jaroe. Ka. Nyang peulom. Dan, ha, kan, mensediakan debunya seperti dipukulkan, ha, di tepi tangannya. Ha, dan mensediakan debunya seperti dipukulkan dua tepi tangannya. Ha. Jadi geutanyoe nyoe makna jih bèk sampai tapike tayamum nyan beulagèe ie beurata, bèk. Ha, sai mantong ka keunong bacut taeu kana tanoh ka jeuet. Ha, dan hana geuyue tampôh brat that bak muka. Ha, sekedar mantong asai ka mengisyarah keunong mantong bacut taho ka jeuet. Ha. Dan menjarangkan anak jarinya. Nyan watèe tatayamum aneuk jaroe beulagèe nyoe, beujareueng. Dan menyela-nyelati akan anak jarinya jika sudah sampai di pusat antaranya. Maka jikalau tiada, maka wajib ia. Nah, kan? Tanyoe, nyoe lagèe jaroe lôn, nyoe keu na incien nyoe. Ha, nyoe na incien. Ha, nyoe meunyoe na incien, watèe tasampôh untuk muka, nyan jeuet hana payah pinah incien. Sabab watèe tasampôh untuk muka, berarti jaroe nyoe alat. Meunyoe bahasa Aceh jameun jaroe cinu kheun. Watèe kon, tapi watèe tarhah jaroe, watèe tasampôh bak jaroe, nyoe berarti jaroe ka jeuet keu anggota tayamum. Watèe tarhah muka bak tacok ie seumayang, nyan tacok ie. Neurhah muka, nyoe jaroe peue? Cinu kheun bahasa Aceh jameun. Nyoe jaroe nyoe cinu, cok ie rhah muka. Jameun cinu nyan. Nyang model nyan. Blak, boh inoe tacok, meunyoe tacok ngon jaroe, ngon tacok pakèk plôk. Berarti watèe tapakèk plôk, meunyoe hana tapakèk plôk, peue jaroe nyan kan bak teumpat plôk. Nyan keuh nyang kheun cinu. Makanya meunyoe tatayamum lagèe nyoe watèe tapakèk bak muka, nyoe jaroe incien nyoe hana payah pinah. Tapi bangkon eunteuk tacok tanoh untuk takeuneuk sampôh bak jaroe, payah pinah. Pakon? Karena bak watèe nyan, watèe tasampôh jaroe nyoe ka jeuet keu anggota tayamum. Ha. Bunoe jih jaroe nyoe kon anggota tayamum. Bunoe alat untuk cok tanoh boh bak muka. Tapi watée trok giliran tampôh droe jih, jih ka jeuet keu anggota tayamum, kon lé alat untuk cok tanoh. Maka geuyue pinah teuk. Ka. Dan, peue lom? Dan sunat setengah daripadanya bahwa jangan diangkatkan tangan daripada anggotanya hingga disempurnakan sapunya. Nyoe bék meunoe. Ya, bék meunan sampôh. Ya, bék meunan. Keucit bangkon tapeukeunong jaroe teunoe, nyoe bék gerak-gerak, sunat. Ha. Ha, sunat lagée nyan. Ha, bék tagerak-gerak lé. Nyoe, ya. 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 Jeuet-jeuet, tapi hana sunat. Nyang sunat bék tagerak-gerak jaroe. Dan menghadap kiblat. Ha, watée tacok tatayamum nyan beumenghadap kiblat. Tabeuruduk juga lagée nyan beumenghadap kiblat. Mapakon tatayamum beumenghadap kiblat, apa kan, tabeuruduk menghadap kiblat. Setiap buet ibadat. Ha, setiap buet ibadat nyan banmandum keubanyakan jih geusunatkan buet ibadat nyan beumenghadap kiblat. Beuruduk ibadat, geusunat beumenghadap kiblat. Tatayamum ibadat, sunat beumenghadap kiblat. Ha. Menghadap kiblat, tidak peubuet nyan geutanyoe beumenghadap kiblat, dan ghurrah, dan tahjil. Ha, ghurrah nyoe, yaitu meunyoe bak tasampôh muka, ha, beuleubeh u luwa bacut. Meunyoe tahjil bak tasampôh jaroe, beulewat nyoe bacut. Ha, di ghurrah dan tahjil. Nyang sunat, nyang lagée nyan. Dan setengah daripadanya meninggalkan cincin pada pukul yang pertama dan wajib ditinggalkan dia pada pukul yang keduanya, jika tiada sampai debu di bawahnya, dan jika sampai maka sunat ia. Meunyoe untuk kali pertama sunat, untuk kali kedua wajib. Nyoe kon masalah incin najih ngon kon najih. Hanya sekedar untuk peutrok tanoh ngon kon peutrok tanoh. Na mantong. Dan sunat daripadanya lah membaca doa yang kemudian daripada wudu. Ha, kena. Ha, watée lheueh tacok ie seumayang, tamenghadap kiblat, geuyue gerak jaroe, geuyue eu mata u langét. Nyan cara baca doa lheueh ie seumayang. Lheueh tacok ie seumayang, geuyue meuhadap u kiblat, geuyue baca doa, mata geuyue u langét. Ha, geuyue meuseulaweuet keu Rasulullah. Nyan bak doa di sinan. Ha. Meunyoe bak meudoa lheueh seumayang, nyan hana geusunatkan mata u langét. Ha, ban jra. Hana geusunatkan mata u langét meunyoe bak doa lheueh seumayang. Tapi meunyoe bak doa lheueh wudu, nyan geusunatkan mata u langét. Ha, kan? Meunyoe bak tameudoa toe Ka'bah, nyan geusunatkan mata beu di ateueh Ka'bah. U ateueh Ka'bah, nyan di tameudoa. Yue eu Ka'bah. Karena melihat Ka'bah itu ibadat. Ha, melihat Ka'bah ibadat. Semata-mata ta-eu Ka'bah ibadat. Ha. Ka. Dan tiada sunat mengulangi menyapu lebih daripada satu kali jua. Meunyoe bak uduk ka lhée goe. Meunyoe bak tayamum cukup satu kali. Tapeubuet dua goe ka meukruh. Bak beuruduk tapeubuet lhée goe, peuet goe meukruh. Meunyoe hana taniet keu laén. Bak tayamum pih lagée nyan. Jadi, meunyoe tayamum nyoe khusus tiga mantong tasampôh bak muka, tiga mantong bak jaroe ka jeuet. Ha, hana geusyaratkan beudua goe dan hana geusunatkan beudua goe. Dan yang membatalkan tayamum itu tiga perkara. Pertama, segala barang yang membatalkan uduk terdahulu sebutnya. Peue mantong nyang ka lheueh geupeugah di likot bak bateue ie seumayang, maka di sinoe bateue tayamum. Ha. Maka manakala tayamum seorang kemudian berhadas ia, batallah tayamum. yang ada ia daripada hadas ubit, dan tiada batal tayamum yang ada ia daripada hadas besar. Ha, jadi meunyoe sidroe ureuëng di gobnyan teulheueh selesai tayamum, maka berhadaslah, ka keuh bateue. Ha, peue nyang bateue? Berarti meunyoe hadas ubit, bateue hadas ubit. Meunyoe hadas rayeuk, hana bateue. Ha, kan? Jadi, sabab bak uduk hadas rayeuk ka hana bateue. Ha, iteubiet mani na bateue uduk bak hadas rayeuk? Bak uduk hana. Nyang bék iteubiet mani sira teungeut. Nyoe iteubiet mani sira teungeut, nyan bateue uduk kon gara-gara iteubiet mani, gara-gara teungeut. Ha, bah jeulaih. Meunyoe jeuet sidroe ureuëng sira geudong iteubiet mani, nyan hana reuloh ie seumayang. Ha, hana bateue ie seumayang. Walaupun wajéb manoe deh. Ha, bék tapeugah tu asai ka wajéb manoe, wajéb uduk-uduk, hana. Ha, ureuëng ie seumayang hana runtoh deungon iteubiet mani. Ha, meunyoe iteubiet mani kon dalam teungeut. Meunyoe iteubiet mani kon ngon jaroe droe teuh. Meunyoe kon iteubiet mani teupèh ngon ureuëng inong teuh. Hana sapeue. Ureuëng sidroe ureuëng sira geudong, geu-eu bak kayèe, ka iteubiet mani ngon keudroe. Ha, na ie seumayang. Nyan na reuloh ie seumayang, han. Ha, hana reuloh ie seumayang. Ha. Man tapeugah bak geutanyoe, Abu, boh keupeue ta-uroh that bah nyang sabab le that ie. Bék tapike syariat nyoe keu geutanyoe mantong. Ha, andai kata nyan keujadian jih nyan bak daerah hana ie, geutanyoe akan tapeurhitongkan trok keunan. Bak daerah nyang hana ie, noe akan tapeurhitongkan ie. Nauzubillahi min dzalik. Daerah nyang khueng, iek jeuet keu ie. Kon ie, iek. Bak daerah nyang geujok keumarô lé Allah. Saboh tetes ie, sang meu. Ha, bék ta-eu bak geutanyoe sinoe, bék bak geutanyoe sinoe, peue nyang ka tagrôp-grôp, ijeuet pih lam ie. Ha, kan? Jadi jangan lihat di situ dia. Jadi na daerah yang susah, ha. Ka. Pertama, segala barang yang membatalkan uduk terdahulu sebutnya, maka manakala tayamum seorang kemudian berhadas ia, batallah tayamum yang ada daripada hadas besar, dan tiada batal tayamum yang daripada hadas akbar. Sabab ngon iteubiet mani hana bateue uduk, maka ngon iteubiet mani hana bateue tayamum. Ha, tapi cara iteubiet bunoe. Ha, bék teungeut. Makanya watée takalon bak bab bateue uduk, kon teungeut bah bateue uduk. Salah saboh nyang membatalkan uduk teungeut. Ha, hana bak bab tayamum, salah saboh nyang membatalkan uduk inzal, hana. Enggak ada. Nyang na bateue uduk teupèh ngon kon mahram. Bateue uduk teubiet geuntot, teubiet iek bateue uduk. Ha, kan? Meujimak nyan teuka teupèh ngon ureueng inong, peulom hana teupèh. Nah, jadi hana di sinan semata iteubiet mani, na bak bateue uduk hana. Ha, karena memang hana bateue. Na iteubiet mani. Ka. Dan keduanya mengetahui akan ada air. Ya, bangkon tateupeue ka na ie. Hanjeuet lé tayamum. Ka bateue. Meunyoe teungoh tatayamum, ya, teungoh tarhah muka, bum ikeu ujeuen, ka bateue. Hanjeuet lé tayamum. Karena dilikot barô jeuet tatayamum bék na ie, ma ie ka na inoe. Pai na jeuet tatayamum lom. Nah, ka bateue, ya. Sama lagée geutanyoe, watée peuroe kheun sunat taseumayang kon apabila sedang gerhana. Teungoh taseumayang ka gadôh gerhana, saleuem laju. Ha, sabab ka gadôh sabab. Ha, teungoh taseumayang, bék lé. Ha. Ka. Ada air, dan jika sedikit sekalipun, walaupun ia nyan sedikit. Hingga jika berkata seorang bagi perhimpunan orang, "Tayamum aku mengharuskan kamu air ini," padahal meumada ia seorang jua, batallah tayamum sekaliannya. Ha, kan? Sidroe ureuëng geutanyoe na 20 tatayamum. Na 20 tatayamum. Trok sidroe ureuëng geujak ba teuk ie. Ie nyang geuba sép untuk beuruduk sidroe ureuëng toe. Han sép untuk 20. Ie nyang geuba hanya cukup untuk beuruduk sidroe ureuëng. Han sép untuk 20. Tapi deungon seumata-mata na ie nyoe walaupun untuk sidroe, tayamom bateue ban 20. Nah, pakon? Karena banmandum geuanggap lôn. Hanjeuet lé lôn tayamom karena kana ie. Droen, hanjeuet lé lôn tayamom karena kana ie. Populan, hanjeuet lé tayamom karena kana ie. Walaupun watée tapakée teuk hanya sidroe. Tapi nyang ka bateue, bateue mandum. Ha, sabab geupeugah batal tayamom gara-gara ada air. Di droen, kana ie, bateue. Di droen, kana ie, bateue. Populan, kana ie, bateue. Jadi, na 20 droe, ban 20 droe bateue. Walaupun enteuk watée tapakée ie hanya sép untuk sidroe. Nyan laén ceurita. Dan seumpama mengetahui waham akan ada air, maka setengah daripada waham itu melihat akan kafilah. Kafilah nyoe rombongan. Beutôi dari jiôh ka takalon, mén jipat na rombongan ureuëng teungoh jak. Biasa ureuëng nyang jak na geuba ie. Ha, nyoe kafilah nyoe memang sana rombongan moto. Memang jameun pai na moto. Mana tanyong mupat takalon abu kafilah nyan, bagah that deuh takalon. Di Arab kon mubagah deuh takalon. 50 kilo batée ka tateupeue meunyoe na ureuëng tadi. Sabab hana gunong, hana bak kayée. Ha, bék ta-eu geutanyoe sinoe, geutanyoe meuéh nan hana deuh. Ka padok ngon bak kayée. Di Arab pai na bak kayée. Hana bak kayée, meuéh tingkat siploh-ploh kilo batée nyan deuh lurus keudeh takalon. Ini rot nan, dari jiôh dah ka takalon. Ih, pat ka na rombongan jak. Ha, nyan batée ka lagée nyan, nyan ka waham. Biasa ureuëng nyang jak na geuba ie. Man na ureuëng tanyong, kiban cara ék ureuëng geuba ie hana tatupat lam unta? Kiban cara ie geuba bak ngon unta, tapi ék jeuet hana tatupat? Nyan kana lagée nyan tatanyong pakon? Kana geutanyoe teubayang unta lagée nyan. Meunyoe unta lagée nyan peue pasal meuta-eu dari jiôh pih tatupat. Tapi andai kata unta nyan ka disolek lagée moto ureuëng jak meukat-meukat lam gampông dah. Nyan moto ureuëng jak meukat-meukat lam gampông, meunyoe kon bak ureuëng po hana peue jak mita barang, hana tatupat. Tapi meunyoe bak ureuëng meukat nyan tanyong, toh ngon cukôp, ka geutupat cok keudroe geuh nyan. Na alat cukur geupeubloe, nyang deuh gulée. Ya, bak moto jak-jak lam gampông, leungkap alat sinan dumpeue. Hana tatupat. Jadi meunan cit unta. Unta nyan na keundaraan untuk ureuëng, na keundaraan untuk barang. Kon lagée nyan, kon gantung-gantung lagée nyan, lagée bak itangén, kon. Geupeugét teumpat tong. Ha, geupeugét tong. Ha, ateueh unta nyan geupeugét teumpat ngon lagak deh. Unta nyan hana jra, hana meugesek-gesek nyan. Dalam tong nyan kheueh geuboh barang untuk jak. Ha, ureuëng lagée nyan cit. Ujeuen hana peue-peue, kadang-kadang geutamong lam plôk nyan. Jadi jameun unta nyan keundaraan. Cara jih kheueh geupeugét teumpat. Ha, geupeugét teumpat dumpeue. Jeuet taéh sinan. Meudua droe teumangat bak taéh. Ha, geupeugét teumpat. Bék ta-eu unta jinoe, geutanyoe hana teubayang nyang keundaraan nyang geupakai inoe kana moto. Ha, jameun hana moto. Keundaraan nyang keu unta. Nyang peue nyang keuneuk tanyong? Sebenarnya nanti akan na ukeue, kan? Akan na ukeue, tayamom nyoe kana jih nyan wudhu peungganti, hana sama huköm lagée wudhu. Meunyoe wudhu hana batas untuk takeuneuk seumayang. Teukeudi geutanyoe ék tajaga wudhu, wudhu bunoe beungoh suboh, hana gadôh-gadôh, hana sapeue-sapeue. An suboh teungoh beungoh mantong jeuet seumayang ngon wudhu bunoe beungoh. Asai bék gadôh. Ha, dan seumayang sunat pih meukeupruek jeuet ubé ék. Tapi meunyoe tayamom han jeuet. Ha, tayamom satu fardu, satu tayamom. Saboh peureulée, saboh tayamom. Nah, tapi meunyoe ngon sunat jeuet, le-le sunat. Makanya geutakdir bak bab Jumat. Sidroe teungku khatib, gobnyan geutayamom. Geubaca teuk khutubah, boleh untuk baca khutubah. Tapi tayamom nyang geubaca khutubah han jeuet geuba keu seumayang Jumat. Untuk seumayang Jumat payah jak tayamom laén gobnyan. Ha, karena khutubah nyan wajéb, Jumat juga wajéb. Ha, jadi harôh geupeubuet lagée nyan. Makanya meunyoe bak ureuëng nyang tayamom, sulit taperdapatkan teungku khatib ngon teungku imum menyatu. Karena le that watée, ya. Treb that habéh watée teungku khatib lheueh geutayamom untuk baca khutubah, ngon jak mita tanoh lom geutayamom untuk jeuet keu imum seumayang. Ha, nyoe ingat, biasa tanyoe lahén. Antara khatib, selesai teungku khatib lheueh geubaca khutubah, lheueh geubaca dua rukun khutubah, kadang-kadang makmum lambat bak geutakbir. Bahaya kadang-kadang. Karena bak seumayang Jumat nyoe banmandum beumualat, mualat, mualat. Antara satu rukun deungon nyang dua rukun nyang disyaratkan beumualat. Ka. Antara khutubah pertama ngon khutubah kedua geusyarat beumualat. Bunoe antara rukun ngon rukun geusyarat beumualat. Antara khutubah pertama ngon khutubah kedua geusyarat beumualat. Ngon lheueh nyan antara khutubah ngon seumayang pih geusyarat beumualat. Dan ingat beugöt. Maka jih lé teungku khatib, lé teungku imum, han jeuet treb-treb that. Paleng jeuet peuingat mantong. "Sawu sufufakum wa'tadilu." Nyoe basa Arab. Peuteupat saf, peurapat, peuteupat, selesai. Langsung takbir. Han jeuet lagée uroe raya, han cit kalon nyang ka peunoh saf likot. Han jeuet. Harus mualat. Toh dit kadar mualat bak khutubah nyan? Kadar seuringan-ringan dua rakaat seumayang. Padit menit neuseumayang sunat dua rakaat? Na 5 menit? 5 takheun. Nyang keudit nyan? Antara seumayang ngon khutbah, ngon seuleusai khutbah, han jeuet leubeh 5 menit. Leubeh 5 menit, jak ulang lom khutbah. Hana nyoe ngui, karena hana mualat. Meunan cit antara khutbah pertama ngon khutbah kedua. Hana mualat, ulang bak sot. Han jeuet ngui jah. Jadi, di bak khutbah nyoe, lhée boh nyang geusyaratkan beumeuteurtib dan beumualat. Rukun jih nyang dua boh hana geusyaratkan beumeuteurtib, tapi mualat teutap geusyaratkan. Bak rukun khutbah. Nyoe nyang le takalon nyoe nyang keu nyan. Le geutheun teungku khatib, mantong geubot-bot lé teungku imum. Bot-bot ngieng u likot. Ladôm geupeugah nyoe su miek gohlom gét paih. Beureh su miek ilée. Han jeuet, bahaya nyan. Nyan man hama haulal hima nyan. Meu'en-meu'en bak binéh mon. Bangkon treb, ka hana lé mualat. Baca khutubah keumbali. Ha, jaga beugöt. Ha. Meunyoe kamat nyan bahagian daripada keupeuntengan seumayang. Kamat nyan hubungan jih ngon seumayang. Dong treb hana, kon hubungan ngon seumayang. Meuapok kon hubungan ngon seumayang. Nyang keujeuet nyang hubungan ngon seumayang jeuet bunoe. Peuteupat saf, rapat, teupat, nyan hubungan ngon seumayang. Dong. Ha, jadi hanjeuet tapeugah peue laén. Ha. Kadang tu bang kon habéh kamat musém ujeuen, nyang ka pinah honda sigoe likot bèk basah. Ha, hana jeuet. Enggak ada dia. Jadi nyang jeuet bunoe sesuatu yang hubungan dengan salat, kamat hubungan dengan salat, mengingatkan teupat saf dan rapat hubungan dengan salat. Leubeh lumayan bèk. Ha, jaga beugöt. Ha. Ha. Ya. Tayamum? Tayamum rot. Cuma pat tayamum. Nyan eunteuk bak jaroe nyang jeuet keunong ie boh ie. Bak jaroe nyang jeuet boh ie, boh ie. Nyoe luka tinoe, ka dipakai teurasiban. Han diplah pakai tinoe. Nyoe laén mandum jeuet keunong ie, boh ie. Tinoe kan hanjeuet. Geunantoe hanjeuet nyoe keu tayamum. Ha. Geunantoe hanjeuet tayamum. Nyoe kan sama lagèe boh aneuk miet gohlom tapeusunat meuninggai. Laén bandum peukeunong ie ban saboh watèe meuninggai, tapeumanoe. Tapi gara-gara nyoe bacut hana keunong, tayamum. Kiban? Ha? Kiban peugöt? Oh, ie taboh ateueh nyan. Hanjeuet. Sabab nyan kon kulét. Handyplast. Nyang geuyue boh ie bak kulét. Ha, ya. Geuyue boh ie bak kulét. Handyplast nyan kon kulét. Lagèe hanjeuet. Dan hana geupaksakan geutanyoe talawan dokto. Yue lheueb. Bèk, hana geupaksakan. Kheun dokto meunyoe neulheueb droen treb luka, bah meunan keudeh. Bèk na paksa. Ie hanjeuet keunong, meunyoe keunong ie treb luka, treb puléh. Bèk na buka. Solusi tayamum geuyue lé Allah. Ha. Nyang hana seumayang hana jeuet, tapi cara seumayang na. Ha, cara seumayang na. Ha, kiban nyan. Hana lagèe nyan jih bab-bab tayamum likot. Geuyue jak seutôt ie lé. Hanjeuet, hanjeuet tajak seutôt ie watèe ka itamong watèe leuhô. Hanjeuet poh 12 bunoe. Ada peugah likot. Talabul ma'i ba'da dukhulil waqti. Allahu Akbar, jak seutôt ie. Karena di sinanlah baru darurah geutanyoe. Ha, cerita teuk bunoe. Teuma ka sakét, ka sakét iek, ka sakét èk lagoe. Ka lheueh na dilikot alat rhah iek, alat rhah èk, meunyoe hana ie batèe. Ataupun pada seumpama batèe. Ha, kayèe ka na, ka jeuet pleue ju teunan ngon kayèe. Ka glah. Nyan untuk peugadôh nyan. Ha, jeuet syarat-syarat tertentu. Ha. Peugadôh najih hanjeuet ngon tayamum. Ban jeulaih. Peugadôh najih hanjeuet ngon tayamum. Peugadôh najih ngon ie ngon batèe. Ngon tayamum hanjeuet. Tayamum nyoe untuk beurudhu. Nah, untuk geunantoe udhu, geunantoe tamanoe junub, nyan tayamum. Ha, kon untuk peugadôh najih. Ya, tayamum ngon abée. Lam babah. Lam babah. Meu-ie seumayang pih hana wajéb pasoe lam babah. Masa tapasoe abée jaroe lam babah? Ie hana, ie mantong hana wajéb. Pasoe ie lam babah sunat. Kan? Ha, makanya abée hana. Abée nyoe seukeudar meunoe mantong, meu-éh tingkat dalam mata hana geuyue pleue. Lagée supaya terang, Pak, laju praktek juga cara tayamum, pinjam di Masjid Mak, sehingga ureuëng paham. Toh beuna jih na punya. Tapraktek. Ma adak hana tapraktek kan jeuet cit, oh. Hana peue-peue. Nyoe neucok abée. Neupeuduek lam barang kapeue jeuet. Neupeuduek lam timak, lam pingan pih jeuet. Ataupun kon teuk neujak bak tanoh aju gurée. Bak tanoh nyang na abée, tapi beusuci. Han. Tapeuduek jaroe. Taniet. Saja lôn tayamum untuk boleh seumayang. Ha, boh. Nah, ka jeuet nyan. Bék na pleue-pleue meunoe. Tamong abée lam mata. Ya, bak nyan. Han. Ha? Ha. Ka beureh. Bahkan geupeugah, meunyoe teukeudi watée tadeugon sinoe le that abée, geusunatkan geuyue proh geuyue nyoe jeuet. Ha. Jeuet runtoh, jeuet rhot. Ha, nyan. Ka beureh. Nyan. Teupuk teugateuk. Nyan. Cok nyoe. Ka beureh nyan. Ka jeuet nyan. Abée nyang suci. Ha, abée nyang suci dan abée dari tanoh, kon abée dapu. Ha, abée dari tanoh. Likot. Abée tanoh. Nah. Niet bunoe, niet ilikot ka lheueh. Saja lôn tayamum untuk membolehkan salat. Saja lôn tayamum untuk membolehkan baca Al-Quran. Sengaja lôn tayamum di ureueng inong untuk membolehkan lôn seurah droe keu ureueng agam. Ha, banmandum membolehkan, membolehkan. Nyang hana bak tayamum, saja lôn tayamum untuk peugadôh hadah, nyan hana. Ha, tidak boleh. Karena yang mampu dipeugadôh hadah lé ie. Ha, tayamum hanya bukan menghilangkan hadas, tapi untuk membolehkan tapeubuet sesuatu yang geularang meunyoe teukeudi hana tatayamum. Seorang ayah yang lagi sembahyang, na aneuk miet teuma meubantu. Nyan keulakuannya tu, seorang ayah nyan na kira tunggu. Aneuk miet? Kecil, oh. Gohlom geupeusunat lah. Okey. Ha. Aneuk miet agam, terutama keu inong. Aneuk miet agam, gohlom tapeusunat. Teungoh taseumayang, ya ék teuk ateueh kuduk geutanyoe watée tarukuk. Nyan watée jih ka iék ateueh kuduk geutanyoe, langsong tapinah bacut, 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 bacut kiban cara. Nyang bék tueng meunan. Tulak spontan, jangan. Ha, peuglah bacut-bacut. Nyang jih bék membinasakan. Ha, bangkon jih ka takalon ka meunurot fikih nyoe meunyoe tapeutreb membahayakan, ha, usahakan jih bacut, bacut, bacut. Ha, ya. Ha, tapi hana tapinah bateue. Dan di sinoe hanjeuet tacok hadis Nabi. Kon dalam arti kon hana patéh hadis, kon nyan. Hadis Rasulullah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam geuseumayang. Ha, peugah izan tiba-tiba geuék teuk Hasan dan Husein ateueh Nabi. Ha, di Nabi geupeutheun. Theun keuh. Hana geubeudôh-beudôh lé bak rukuk. Geupeutreb keudeh, ka puas Hasan dan Husein diék ateueh Nabi, barô Nabi geubeudôh. Ha. Nyan hanjeuet tacok keu dalil aneuk geutanyoe. Hanjeuet. Nah, dalil ék jeuet Hasan Husein geuék ateueh Nabi. Tapi dalil hana runtoh ie seumayang, dalil hana bateue seumayang Nabi, hanjeuet tacok bak aneuk geutanyoe. Pakon? Karena ureuëng Arab 'an uroe nyoe, aneuk miet ban lahé 3 uroe ka ipeusunat. Jadi terkait jih bak peusunat. Hasan Husein 3 uroe ka geupeusunat. Ha, meunyoe 3 uroe ka geupeusunat, pakon han sijeuem ka ék? Sabab bunoe nyang hanjeuet gara-gara meutanggong najih. Ha, maka jih hanjeuet tapeusama ngon aneuk geutanyoe, sabab aneuk geutanyoe jih bunoe. Ha, barat nan cerita jih. Jadi kon hana beutôi nyan. Jadi teukeudi aneuk geutanyoe 3 uroe ka tapeusunat, hana tapakèk pampers, hana sapeue-sapeue, hana jih meunajih, pakon han 2 jeuem gilo ateueh rueng tu. Bahkan tatingku apa ya aneuk teungoh seumayang. Makanya awak Arab, itingku aneuk miet teungoh tawaf. Itingku aneuk miet teungoh tawaf. Bèk taeu aneuk tanyoe. Taeu awak Arab itingku aneuk, keu bah kutingku teungoh seumayang. Aneuk tanyoe hana tapeusunat. Ha, itu beda jih. Jadi bukan pada masalah itu, masalah bak peusunat ngon hana peusunat, meunajih ngon hana meunajih. Nah, jadi meunyoe aneuk geutanyoe hana meunajih, hai cara jih ka lheueh tapeusunat, silakan jih. Bah ék tu. Bukti jih toh, aneuk miet inong tu. Aneuk miet inong meunyoe hana itoh iek dalam pampers, silakan, ka lheueh ju ma kah ngon yah. Teungoh geuseumayang. Sabab jih hana kandong najih sajan jih. Tapi aneuk miet agam hanjeuet. Ha. Karena makna jih, geutanyoe dalam seumayang tidak boleh menanggung najis. Ha, aneuk miet nyang gohlom geupeusunat nyan na najih di bawah nyan. Ya, okey. Teupèh ngon geutanyoe. Ka, meunyoe hana teupèh, peue pasai? Peue pasai ngon geutanyoe meunyoe hana teupèh? Nyang payah tatanyong meunyoe teupèh. Aneuk miet hana geupeusunat lom. Idong teuh bak binéh geutanyoe, seumayang teupèh ngon geutanyoe. Hana peue-peue. Hana masalah jih. Sabab nyang bèk meutanggong, teupèh pane na meutanggong. Ha, nyang bèk jih digilhö aki geutanyoe. Nyan nyang hanjeuet. Aneuk miet nyang gohlom tapeusunat digilhö aki geutanyoe, itu tidak boleh. Nyan ka kheun tatanggong najih. Tapi geutanyoe gilhö aki jih hana peue-peue. Nah, geutanyoe gilhö aki aneuk miet gohlom geupeusunat hana peue-peue. Sabab hana kheun tanggong. Nyang hanjeuet jih digilhö aki geutanyoe. Nah, boleh. Barang gapeue jeuet, kon bak teupèh. Hana peue-peue, nyang hanjeuet teupèh kulét ngon ureueng inong gob, ngon ureueng inong droe teuh. Meunyoe ngon aneuk miet gohlom balek nyan gohlom geupeusunat hana kaitan sapeue teupèh. Nyang bèk geupeugah meutanggong. Nyang hanjeuet meutanggong. Ha, kiban makna meutanggong, diduek, dilhö ateueh aki geutanyoe nyan meutanggong, ataupun meutingkue ngon geutanyoe nyan meutanggong, ataupun dimeusadeue bak geutanyoe juga meutanggong kheun. Kiban makna meusadeue, meunyoe tawèh geutanyoe rubah jih, nyan meusadeue kheun. Teuma meunyoe jih bunoe iduek tahiyat akhé, aneuk miet ka jeuet iduek nyoe. Blah noe iduek jih, blah noe taduek nyoe. Blah noe iduek jih, bahô jih bak nyoe. Tapi tabeudôh nyoe na rubah jih. Hana keu meutanggong. Hai, walaupun rapat that keudeh. Rapat that-that. Tapi tabeudôh geutanyoe jih han rubah. Nyan geukheun hana meutanggong. Tapi meunyoe tabeudôh geutanyoe jih rubah, nyan meutanggong geukheun. Nyang keu nyan nyang hanjeuet meunyoe bak aneuk miet gohlom tapeusunat. Nah. Terkait dengan aneuk miet tuan balek tu, meunyoe aneuk miet tak pertama di dalam saf ureueng dewasa, nyoe ikut saf antara sebelah keunoe ngon sebelah keunoe. Ya. Watèe neuseumayang droen bak meuseujid nyoe, nyan tamèh nyan na putôh saf? Nyan tamèh, dua boh bibir raya. Pat saf. Nyan dua droe ureueng lôt ah. Teukeudi bèk na tamèh. Hana peue-peue. Sabab nyan ka darurah, kiban keuneuk pinah tamèh. Nah, jadi aneuk miet bunoe hana masalah. Hana putôh saf ngon aneuk miet nyan. Nyang putôh saf ureueng rayeuk. Aneuk miet payah putôh saf, jiteupeue-teupeue atan jih. Ureueng rayeuk, jadi hana peue-peue. Ha. Man aneuk miet iplueng-plueng lagoe lam meuseujid, nan mantong bèk aneuk miet, kiban bèk iplueng. Nyang bèk iplueng ureueng rayeuk. Ha. Kiban? Mantong, teutap hana masalah. Fadilah jamaah deungon aneuk miet hana gadôh, bah. Ha, hana gadôh. Cuman nyang gèt, ya, nyang gèt, aneuk miet tapeudong saboh saf keudroe. Nyang gèt. Ha, aneuk miet tapeudong saboh saf keudroe nyang gèt. Tapi aneuk miet tapeudong sajan geutanyoe, itu tidak ada masalah. Ha, jeuet lagèe nyan. Lôn sagai-sagai hana cocok bak peugah hanjeuet ba aneuk miet bak meulasah. Bak peugah hanjeuet ba aneuk miet bak meuseujid. Nyan sagai-sagai hana cocok. Hanjeuet nyan. Aneuk geutanyoe geutek geuyue mè bak keubaikan. Yue ba bak keubaikan supaya jeuet biasa. Boh ka jeuet aneuk droen di rumoh na neuyue seumayang. Di rumoh droen na neuseumayang, ureueng inong droen na geuseumayang, keuluwarga na geuseumayang, hana ijak bak meuseujid, ikalon di rumoh. Ci ureueng di rumoh hana geuseumayang, ma itan seumayang, ayah hana seumayang, bak meuseujid that tampai kalon jih. Tapeugah tajahé ureueng. Di rumoh jih ma hana ikalon. Yah hana ikalon. Bak meuseujid geulet. Tak apa. Ha, jangan itu, jangan. Ha, cuman tapeugah teuk mengganggu seumayang geutanyoe. Kon mengganggu, pakon jeuet keu mengganggu seumayang geutanyoe? Gara-gara seumayang geutanyoe hana khusyuk. Tugaih geutanyoe peukhusyuk seumayang supaya bèk mengganggu. Di gara-gara geutanyoe seumayang hana khusyuk, ka na masalah aneuk miet. Ka hana meucap. Ha, tugaih geutanyoe watèe taseumayang tapeukhusyuk droe dalam seumayang. Nyan diplueng-plueng aneuk miet hana peue-peue. Jadi bèk mengkambing hitamkan aneuk miet gara-gara hana khusyuk geutanyoe. Geutanyoe tugaih peubuet keudroe. Peue peubuet keudroe geuyue tuntut dalam seumayang beukhusyuk. Hana tugaih geuyue lét aneuk miet. Di geutanyoe, seumayang geutanyoe hana khusyuk, tapeusalah aneuk miet. Paling dah, hana geuyue lagèe nyan. Ha, tanyoe seumayang droe peurbaiki. Beukhusyuk jih. Insya Allah, aneuk miet nyan hana meupeungaruh sapeue. Nyang keujeuet sahabat-sahabat Nabi nyang ipoh, kan mandum lam seumayang. Kecuali nyang meuninggai lam peperangan. Nyan hana keu ipoh, muprang. Tapi nyang dipoh kon lam peperangan. Pat jak preh lam seumayang. Lam seumayang. Saidina Umar lam seumayang. Saidina Utsman dalam seumayang. Ipoh. Pakon? Karena ureueng nyan khusyuk, hana gak peuduli sapeue. Nyan ban nyan. Ipoh. Teuma nyang leubeh maslahah lom, pi bak geutanyoe gohlom mampu. Lôn kalon di Singapura na lôn kalon, di Malaysia na beberapa masjid, peue lôn kalon, bahwa peukarangan masjid na ipeugét teumpat permainan anak-anak. Ya, kan? Mak, ayah jih geuseumayang, aneuk miet meu'en-meu'en keudroe, dan permainan nyan tidak melukakan. Nah, dan meunyoe teukeudi na geujak mak, geumeu'en lé mak. Jadi, pekarangan masjid nyaman. Pekarangan masjid menyenangkan. Nyan nyang beutôi. Ha, jadi aneuk miet nyan beuterikat ngon masjid. Beuteupeue. Nyan paléng na jak teupeue. Ha, tanyoe ureuëng chik geusunatkan geuyue ba-ba aneuk bak teumpat keubaikan. Ha, meunyoe hana taba-ba, hana jiteupeue jih. Meunyoe hana taba-ba, hana jikalon. Ha, kan lagée hana tajak ba bak saudara. Pane na jiteupeue nyan saudara? Hana tajak ba. Tapi ban kon taba teuingat jih, watée cut lôn jameun na geumé bak rumoh gobnyan. Nama han kutu'oh lé kiban hubungan. Tapi nyang kuteupeue saudara, ya, ka jeuet eh nan. Ngon teuk kiban hubungan jak mita keudroe jih. Tapi meunyoe hana taba meukeupon, pane na inoe. Nyang keujeuet di sinan makruh huköm. Nah, nyang peugah khilaf aula. Nyan bak kuburan tatuléh nan ureuëng. Bak kuburan tatuléh nan ureuëng. Meukruh, na nyang peugah khilaf aula. Nah. Ya. Ureuëng pungo jak mat tanyoe. Ureuëng pungo nyan peue ureuëng inong, peue ureuëng agam? Ha, meunyoe ureuëng agam na meunajih jih peue han? Ha, meunyoe kuto bateue seumayang, kon bateue seumayang gara-gara imat lé ureuëng pungo. Gara-gara jih kuto. Ha, jadi meunyoe kuto nyan adak kon ureuëng pungo pih bateue. Ha, jadi kon bateue seumayang gara-gara imat lé ureuëng pungo. Bateue seumayang gara-gara dimat lé ureuëng kuto. Ha, kuto meunajih. Payah reuloh. Payah reuloh. Ha, ataupun ureuëng pungo ureuëng inong. Reuloh cit seumayang tanyoe. Ya. Kon gara-gara pungo, gara-gara inong. Adak meubeurbeukah pih jeuet. Darah nyamok. Ikab keunoe ka troe. Ngon lheueh nyan yoh gohlom ipe tinggai di darah. Ipe teuk nyoe geupeumeu'ah. Nyang hana geupeumeu'ah, blak keu idong nyamok pup keu dapo. Nyan hana geupeumeu'ah, ju bateue seumayang. Ha, sabab dalam seumayang jeuet poh nyamok. Tapi jih idong keudroe dikab ka peunoh darah, itinggai di darah ipe, nyan hana bateue seumayang. Ha, sabab buet droe jih. Ha, ataupun teungoh seumayang, ijak lalat, didong lam ék leumo. Nyan taeu lalat nyan, dipe keunoe bak geutanyoe, jak dong bak tuboh geutanyoe, na bateue han. Nah, hana bateue. Karena nyan beukas najih nyang na bak aki lalat nyan geupeumeu'ah. Nah, ya. Belum. Di saat taperkirakan masalah ahli Jumat tu dengan tauji silaga ureueng, ataukah dengan secara am ataupun umum tacok hal nyang jeuet keu ahli Jumat? Geupeugét bak bab kitab fikih, geutanyoe beuna iéleumé teuhadab ahli sidroe-droe ureueng. Lôn beuna iéleumé teuntang droen. Untuk geuanggab lôn na iéleumé dan memang nyoe na iéleumé teuntang droen dua hal. Peurtama, lôn meungon ngon droen mulai SMP, SMA. Maka jih lôn ka lôn tu'oh droen. Kon éh ileumèe mantong, keusukaan makanan droe lôn tu'oh. Dumpeue lôn tu'oh, karena ka tameungon dari ubit kon. Ataupun nomor dua, geutanyoe toe rumoh dua. Nyang keu nyan syarat. Na lagèe nyan bak ureueng seumayang Jumat, barulah geutanyoe taanggap bunoe peue nyang taanggap. Na 40 droe ureueng nyang lagèe nyan bunoe? Meunyoe na 40 droe ureueng, berarti bak mata lôn ka sah Jumat. Ha, pakon sah bak lôn? Karena memang lôn teupeue. Karena pakon lôn teupeue? Lôn meungon dua. Pakon lôn teupeue? Karena toe rumoh ngon gobnyan. Maka lôn tu'oh toh dit kadar ileumèe gobnyan. Ka jeuet inan, meunyoe lagèe nyan, ka keuh hana payah sapeue lé lheueh nyan. Nyan keu nyan geukheun baru bisa tapastikan ahli Jumat. Dengan cara dua macam. Teuma tapeugah teuk, pane na Abu 40 droe ureueng nyang toe rumoh, ka saboh hana syarat. Dan pane na Abu 40 droe ngon watèe ubit kon hana, berarti hana syarat bandua kan? Watèe hana syarat bandua untuk tamita tes sidroe-droe. Ci tes sidroe-droe. Ka. Oh, bèk tates sidroe-droe. Tes secara umum, jeuet cit geupeugah lam kitab. Kiban tes secara umum lam kitab. Nyoe meuseujid nyoe kira-kira padit droe ureueng nyang jeuet baca khutubah? Na limong droe? Na limong, 10 tapeugah. Ban kon poh 12 uroe, ban 10 droe peuék moto jak-jak di bak jalan. Ci kalon na soe baca khutubah? Nyan tates umum. Hana. Meunyoe hana, berarti hana. Nyang keu 10 droe bunoe nyang ahli Jumat. Laén ahli deungoe. Nyang ya. Nyoe bak meuseujid geutanyoe, neujeuet jamin na 40 droe ureueng nyang mampu baca rukon khutubah, kon pidato. Meunyoe pidato ka brat that syarat. Nyang mampu geubaca rukon khutubah na 40 droe. Kiban cara tateupeue? Nyang keuh bunoe, toe rumoh, tameungon, ataupun tates sidroe-droe. Ék na kira-kira? Ci laju lé. Ék na, ci jaweueb beutôi. Ék na? Han tajeuet peugah na. Nyang beutôi han tajeuet peugah na. Pakon han jeuet tapeugah na, sabab hana tates? Ngon pih kon, toe rumoh pih kon. Ha, berarti han tajeuet peupasti na. Watèe han jeuet tapeupasti na, peue makna? Watèe han tajeuet pasti, berarti ragu-ragu. Nyan. Antara na ngon hana. Antara na ngon hana. Karena ragu-ragu keuh bak sah Jumat, maka geusunatkan geutanyoe untuk tapeubuet luho lheueh nyan. Teuh dalil, da' ma yaribuka ila ma la yaribuka. Tinggalkan sesuatu yang meragukan, jadi Jumat meunoe ragu antara seb ngon han. Ila ma la yaribuka, kepada sesuatu yang bèk lé ragu. Kiban bèk lé ragu, peubuet luho, sabab luho hana syarat. Ha, luho hana syarat, sakada buet ka glah jih. Sabab hana syarat. Itulah cerita. Tapi bak teumpat nyang ka lheueh tates bunoe, na ureueng 40 droe ahli Jumat, hana sunat peubuet luho. Hana sunat iadah luho. Ha, hana sunat. Bak teumpat nyang tapastikan hana sah Jumat, watèe tates bandum mualaf, hareuem peudong Jumat. Kiban? Na hareuem peudong Jumat. Han seb ureueng, 30 droe hareuem peudong Jumat. Geuanggap meuulok-ulok ngon ibadat, ka tateupeue han seb syarat tapeudong cit. Hareuem. Ataupun na ureueng 1000, tapi ban 1000 mualaf, peue tapeudong Jumat? Hana. Ha, ban sudah kan? Maka meunyoe ka hareuem peudong Jumat, wajéb seumayang luho. Ha, wajéb seumayang luho. Nyoe lagèe bak geutanyoe lawét sinoe. Nyoe meunyoe lagèe bak geutanyoe, Meunyoe berdasarkan mazhab Syafi'i deh. Mazhab laén, laén payah takaji rot laén. Nyoe mazhab Syafi'i, bak pesantren modern meusapat han sah Jumat. Bak pesantren modern, meusapat hana sah Jumat. Toh dit ramé ureuëng ulée titi neukalon. Hana si Seulimum, Seulimum cit meuseujid geupeudong Jumat lam dayah Seulimum lagée Samalanga. Ulée titi rab 6.000 ureuëng inong agam. 2.500 agam. Tapi hana geupeudong lagée Abu Jumat lam dayah ulée titi. Jak seumayang meunyoe han keudeh u Lam Sayun nyang bak meuseujid dikeue kuburan. Nyan meunyoe tapeugah nyan. Ha, meunyoe tapeugah sah. Meupeudong di Abu ulée titi. Bak lôn na 600 aneuk miet. Meulôn peudong di lam dayah Jumat. Karena menurut Syafi'i han jeuet nyan. Hana syarat. Tidak ada mustautin. Aneuk miet nyan, awak aneuk miet tinggai siat daerah nyan. Uroe nyoe, malam nyoe tapeugah pri poh 12 ka habéh soe dayah. Tak ada, tak boleh itu. Teuma Jumat nyang han jeuet peudong, luho peudong. Ha, bajra. Oh, ureuëng nyoe aneuk miet keunoe hana mungken. Tajak ba tayue jak keunoe bak Jumat, jiôh bak ijak nyoe seumayang luho. Keupeue ngon meusti beujumat? Manyang keuén antinoe. Lôn barosa watée covid-covid nyoe, aneuk miet hana lôn bi teubiet seumayang luho. Hana lôn pasa seumayang Jumat lam dayah, hana jeuet. Han jeuet ngui meunurot syarat lôn. Karena awaknyan hana mustautin. Kon nyang bék hana jiseumayang. Teuma ka geupeugah lagoe, setiap uroe Jumat gohlom teuntée tapeubuet Jumat. Meunyoe seb syarat tapeubuet Jumat, meunyoe hana seb syarat peubuet luho. Lam dayah hana seb syarat peubuet luho. Hana payah tapaksa aneuk miet beujak bak Jumat jiôh. Nyoe bak watée-watée teuteuntu kondisi hana ujeuen, peue-peue tajak. Ya, seumayang jiôh. Ya, nyang bék hana jiseumayang. Ha, nyoe dah awak nyoe hana asai uroe Jumat, hana peureulée kalon syarat-syarat peudong Jumat laju. Peue pane na nyoe lagée nyan? Meuhana teuk beda Jumat ngon luho. Nyoe lagée nyan cerita. Pat beda Jumat nyoe luho asai tapeudong barang-barang kapan? Na lom nyang peudong 15 droe teuh. Ha, inilah pat beda salat Jumat ngon salat luho. Meunyoe teukeudi takeuneuk peudong keukiring galak teuh. Enggak boleh, itulah Jumat kan. Ibadat seminggu sekali punya cara-cara tertentu jih. Meunyoe seb syarat peudong Jumat, hana seb syarat seumayang luho. Ragu-ragu antara seb ngon han, lheueh seumayang Jumat, seumayang luho. Ha, selesai masalah. Ha, man geutanyoe bak sinoe hana tapeugét lagoe seumayang luho. Ha, hana peue-peue, pakon hana peue-peue, karena bak geutanyoe taanggap seb ureuëng. Teutapi na daerah gob nyang ipeugét seumayang luho, bék tapeugah nyang ka dua goe luho. Ha, nyang peureulée lôn keuneuk peugah. Beuna iéleumé geutanyoe teuntang nyan. Bék tapeugah, "Ih, kai, dua goe luho." Peue pane dua goe luho? Luho tiga. Man bak luho tiga nyan dua macam geupeubuet. Jadi, geutanyoe na iéleumé. Lôn, hantom lôn iadah luho. Meuseujid sibreh, hana lôn seumayang luho. Lôn seumayang sunat. Lôn seumayang, meujan-jan lôn seumayang. Tapi hana sebuah kewajiban. Tapi ulée titi geupeubuet iadah luho di meuseujid Lam Sayun, meuseujid Lam Baru, le lah meuseujid nyang ada. Lôn akui. Bagus. Hana lôn peugah dua goe luho. Kenapa? Karena lôn na iéleumé insya Allah terhadap peue nyang geupeubuet lé ureuëng nyan. Masalah geutanyoe hana tapeubuet, tapi bék tapeusalah gob nyang peubuet. Nyan, bék tapeusalah gob nyang peubuet. Ha, lôn le hana lôn peubuet. Nyan awak droen meunyoe neuyue peuphon Samadiyah, lôn hana tuoh lôn. Ha, hanjeuet lôn. Peuphon Samadiyah. Hantom lôn Samadiyah, hantom lôn peuphon Samadiyah ka hantom. Nyan. Nyoe lôn yue tulak-tulak breueh hana tuoh lôn. Hantom roh lôn bagian nyan. Tapi lôn, lôn peubeunar ureuëng tulak-tulak breueh. Nyan. Hana lôn peukabéh ulôn tulak-tulak breueh, walaupun ubé noe jaroe lôn karab-karab até lôn, hantom lôn peubuet meusigoe. Tapi lôn hargai ureuëng peubuet kareuna na iéleumé lôn teuntang nyan. Ha, insya Allah, lôn tuoh. Pakon tulak, pakon lôn tuoh, hai ka tabeuet peue hana tuoh. Ha, dadum ureuëng geupeugah meunoe, nyan yadah leuhu, nyan Abu ka ata barô? Kon. Droen barô neuteupeue. Ha, nyoe lam kitab I'anah meukeupluek kan. Ma kitab I'anah peue kitab? 400 thon ka lheueh. Lam Mahali, 800 thon ka lheueh. Ka na. Cuman bak geutanyoe hana geupeubuet. Pakon hana geupeubuet jameun? Kareuna ureuëng jameun le seb syarat. Ha, ureuëng jameun le seb syarat. Ureuëng jameun le nyang keuramat. Ha, ureuëng jameun le nyang malem. Le seb syarat, maka hana geupeubuet teuk. Teuma jinoe ureuëng hana seb syarat tu. Watée tapeubuet, peugah ata barô, padahai kon ata barô. Kan? Masalah yadah leuhu nyan ubé na kitab fikih banmandum na. Ata bék neubeuet kitab Masaila. Ha, kitab Bajuri ka na. I'anatul Talibin ka na. Teuma praktek bak ureuëng barô. Pakon barô jinoe tapraktek? Kareuna ureuëng jinoe ngon jameun ka berbeda. Meunyoe jameun, insya Allah, ramé ureuëng nyang malem, ramé ureuëng nyang na iéleumé. Hampir rata gampông jameun kadang-kadang na ureuëng keuramat. Adak hana gampông, keumukiman na ureuëng keuramat meunyoe jameun. Watée musém khueng tayue baca doa, meugeujok ujeuen bak Allah. Nyan jameun rata-rata na. Jinoe meusaboh kabupaten tan lé. Ha, ka leumoh nyoe jinoe. Jeuet beda teuk jameun. Makanya ureuëng jameun hana yadah leuhu. Kan karena memang ureuëng malem tu. Peue pasai yadah leuhu. Ha, teuma jinoe boh pane malem lom ureuëng. Ha, jangankan malem teuntang Jumat, meumalem teuntang seumayang Maghrib, ya hana jeuet. Oke, ban bék daya dah. Jadi, geutanyoe beusadar lagée nyan. Sadar bahwa geutanyoe nyoe ka leumah. Watée ka leumah, maka le hal-hal nyang teujadi perbedaan ngon ureuëng jameun dalam konteks ibadah. Jameun, nek-nek geutanyoe, nyoe sinoe nyoe hana doa, gampông lôn. Ubeuet-beuet lôn, ubé-bé noe lôn. An jinoe mantong ék teubayang, teumasok mak tuha lôn. Ha, teumasok nek buleuen lôn. Ban saboh gampông éh noe ija geuikat. Ulée tan teutôp sapeue tan, éh noe. Meunyoe khanuri lam gampông, bandum ngon ija bunoe gak pajoh bu. Nen geusikhan deuk. Nyoe peue kon ureuëng tuha jameun. Hanjeuet tacok huköm keu jinoe. Jameun hana ija. Éh na nyan mantong, alhamdulillah jameun. Ha, jinoe hanjeuet lé meunan, pakon hanjeuet lé? 2000 na ija. Ha, maka hanjeuet lé ureuëng inong geumeupakaian meunan. Jameun teuk jeuet. Pat na surah, meunyoe hana meuteudhon pih jeuet. Jadi ureuëng jameun sulet that-that geureumpok ija. Kon lagée mudah jinoe. Almarhum Abu Tanah Abée, Abu Dahlan Tanah Abée, geupeugah bak lôn. Jameun, ceuritalah teuntang bah-bah nyan. Jameun geupeugah lé Abu Tanah Abée, di Aceh Rayeuk nyoe, nyang na bajée Aceh, nyan kheueh bak keuturonan Teungku Panglima Polem. Bajée Aceh. Bak keuluwarga Teungku Panglima Polem. Bajée Aceh. Maka meunyoe ureuëng keuneuk meukawen jameun jak pakek bajée Aceh, payah jak sewa keunan. Hana bak laén. Nyang keudit nyan meusakét bajée. Jinoe peue? Aneuk miet wisuda ka tapakek bajée nyan. Ban cara kan? Ka mudah jinoe kan? Berbeda jameun. Maka awak nyang hana iéleumé peue jak peugah? Syariat Islam di Aceh jinoe ka yue tôb ulée ureuëng. Jameun nek-nek ureuëng hana geutôb ulée ubak foto. Nyan bangai jih keu masalah syariat Islam. Meunyoe hana pakaian, meuteulhon pih jeuet. Ha, meunyoe hana pakaian, teulhon jeuet. Taseumayang sira teulhon jeuet. Hana seumayang. Nyoe na geupeugah bak tameuimum. Meunyoe taseumayang beurjamaah lagée nyoe normal, hana sunat tapit mata. Tapi meunyoe bak taseumayang meuimum ngon teulhon, nyan sunat pit mata. Nyan kan, bék watée tarukuk ka takalon ata teungku imum. Nyan, ya ke ada cara. Tapi nyan kalau beda suasana jih. Beda alam. Ha, beda alam. Juga alam laén lom. Nyoe lôn keuneuk peugah. Meunyoe jameun ayah lôn, ayah awak droen hana iéleumé, geupeumeu'ah di Allah. Nyang beuteupeue. Ayah lôn hana iéleumé, geupeumeu'ah gobnyan di Allah. Ayah droen hana iéleumé, geupeumeu'ah di Allah. Pakon? Kitab hana jameun. Ureuëng seumeubeuet meusakét jameun. Lampu hana hu lagée nyoe. Jalan hana aspal. Susah that. Ubeuet lôn mantong jak jok beuet lé mu lôn, susah bak jak. Meunyoe batée ho-ho ngon tajak bak jalan, leuhop, susah. Hana iéleumé geupeumeu'ah di Allah, kareuna susah bak jak mita. Pakon hana ka mita iéleumé? Hana gurée keuh? Beutôi hana gurée jameun. Ha, mudah that-that. Jadi alasan geuteurimong lé Allah. Jinoe peue nyang susah bak ureuëng chik lôn jameun, jinoe banmandum hana susah lé bak lôn. Ma ék jak peumeu'ah di Allah hana iéleumé ureuëng jinoe? Ha, anu, peue alasan? Ditanyong, pakon ka hana iéleumé? Ha, hana soe seumeubeuet, ditanyong pakon hana? Oi, lôn meunyoe jameun jeuet tanyong lagée nyan. Pakon hana ka beuet? Payah bayeue péng lampu. Man jinoe pat bayeue péng lampu? Tabeuet bak meuseujid nyoe, listrik meuseujid, bayeue lé meuseujid. Ha, nah. Ngon lheueh nyan neupeugah, "Jom nyoe tajak beuet jameun, payah tajok seudeukah." Inoe peue pasal tajok seudeukah? Hana wajéb. Tajok, tajok, hana peue jeuet. Na gak peucarat nyoe, soe-soe nyang jak beuet daftar jok seudeukah. Han, adi hana salah sapeue. Tapeugah inoe jameun hana kitab, inoe peue hana kitab? Hana cerita. Berarti jinoe tidak ada alasan apapun nyang geuteurimong lé Allah alasan ureuëng hana iéleumé. Hana cerita. Nah, jameun geutanyoe han tateupeue peue keujadian lam dunia nyoe. Jinoe teungoh taduek lam keudè, tateupeue peue keujadian di Arab. Peue keujadian di Amerika, peue keujadian di Malaysia. Tapi trok bak keujadian agama hana tateupeue ék nyoe. Ha. Nan peumaén bola ban 13, 10 boh klub ék taphai. Trok bak nan Nabi han ék taphai 25 ék nyoe. Ya, itu han geuteurimong lé kheun alasan lagée-lagée nyan. Pakon? Karena Allah geujok keumudahan. Ha, watée geujok keumudahan, maka geutanyoe hana tanikmati, hana tapakek keu nikmat, peue kheun keumudahan nyan untuk tapeuglah wajéb, maka cukup brat geuazeueb lé Allah. Ha, kan baik-baik dan bersama-sama. Insya Allah, meunyoe ureuëng chik geutanyoe geuteurimong lé Allah, alasan hana geujak beuet. Ha, hana listrik. Ha, jinoe peue ata nyang hana, ya Allah? Ha, peue ata nyang hana? Nyoe geutanyoe nyoe meunyoe teukeudi maté lampu, nyan ban saboh lorong jeuet tajak. Karena hana lé leuhop bak jalan. Adak meutaplueng pih hana teupeue. Kon lagée jameun. Meunyoe jameun mangkon tajak ka meu-ie. Nyan macam kan? Meusipak batée. Inoe peue pasai meusipak lom. Lorong keu lorong lé aspal. Ukeue-ukeue bak keurundong di aspal. Keu nyan jinoe geujok péng lé nanggroe tu. Jadi, hana lé. Meunyoe lôn kalon, dalam konteks keagamaan, tidak ada alasan bahwa geutanyoe geupeumeu'ah di Allah terhadap tuntutan kewajiban Allah kepada geutanyoe bak jameun nyoe. Pakon? Karena Allah geubri keumudahan banmandum dan geutanyoe tagunakan keumudahan nyan, tapi kon bak agama tagunakan. Ha, kon tagunakan bak agama. Ha, ya. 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 Buka. Teukeudi hana ureuëng ék meumada ngon geuteupeue keusah Jumat. Lôn geuteupeue nyan rukon, tapi ngon bék geuyue baca bak lôn. Ék jeuet kan? Ha, han jeuet. Na ureuëng 50 droe geuteupeue nyan rukon, tapi meusidroe hanjeuet geubaca, ék jeuet? Han. Harus beujeuet baca. Ya. Kan nyang keu bunoe. Nyang keu hanjeuet dit nyan. Nah, kan? Walaupun kajian untuk geupeubeuet ka jeuet lagée nyan. Tapi nyan kajian peubeuet. Sama lagée lawét noe tapeubandeng gét KUA ngon wali untuk jeuet keu peunikah. Nah, meunyoe tapeudong nyang original, siteungoh lam gampông nyoe hanjeuet wali peunikah aneuk. Nyan nyang tapeudong asli. Nah, teuma jinoe hana tapeudong di ata asli, ha, meunurot masa. Tapi meunyoe takeuneuk peudong real asli, enggak ada. Hanjeuet tapakai. Nah, dum. Tapi ka hana lé, ha, meunurot masa. Meunurot masa ka gobnyan teungku ka keujeuet. Ha, meunurot masa ka keujeuet dit nyan. Ha, ban jeulaih, kan? Pakon masa lagée nyan, hai awak peumeurintah pih rab lagée nyan. Di wali pih lagée nyan, peumeurintah pih lagée nyan, mangka jeuet lagée nyan. Ha, tapi meunyoe takeudong real hanjeuet lah. Lagée amanah. Amanah masa Saidina Umar, amanah masa-masa awal keislaman, hana meutuka. Hanjeuet tuka habéh. Nyan amanah. Beutôi-beutôi amanah. Maka jameun pakon bajée koko. Pakon bajée koko. Jadi nyan kon bajée geuciptakan nyan keu keubeutulan kon. Ciptakan peuet boh kéh. Nyoe adalah bajée teumpat peuduek péng. Hana catatan jameun, hana catatan. Nyoe Abu seudeukah lôn keu droen. Geubuka plastik nyoe geupeuduek blah noe. Nyoe seudeukah Abu keu meuseujid. Geubuka sinoe geupeuduek keunoe. Nyoe seudeukah Abu keu aneuk yatim, geucok blah noe geupeuduek keunoe. Nyang keu nyan le kéh, le baluem jameun. Ha, meukleh-meukleh. Hana meulawok-lawok. Jinoe nyang peunteng angka. Nyang peunteng tuléh. Péng aneuk yatim ada 200 ribu. Seudeukah keu meuseujid ada 200 ribu. Ha, kan? Seudeukah pribadi ada 200 ribu tuléh. Péng meulawok-lawok pih jeuet. Nyan meunyoe takeuneuk dong bak bab amanah, hana kira amanah lé geutanyoe. Nyan amanah nyang asli. Ha, man jinoe bupandai na lagée nyan. Ban jeulaih kan? Hana lé. Meunyoe amanah nyang asli, lôn meurumpok ngon droen. Neutitip teuk péng, Abu, neutulông sigoe neujok péng keu aneuk lôn bak dayah droen. Neubalot teuk péng ôn 100 ribée, neubalot keu lhée, neulipat keu lhée. Nyan di lôn eunteuk watée lôn jok nyang keu lagée nyan. Nyang kheun amanah asli. Ha, nyoe aneuk meutuwah, amanah ayah kah geujok nyoe keu kah. Selesai. Di geutanyoe hana, keubeutulan tawoe, na ureuëng peubloe eungkot, tabloe eungkot lé. Ngon péng bunoe geulipat lhée. Trok lé tahôi aneuk, hai kah na geukirém péng lé ayah kah bunoe. Nyang pat, ka tajok ôn 10 ploh, 10 ôn. Nyan hana amanah nyang dalam konteks original. Bergeser. Teuma tapeugah teuk bunoe, hai bak jameun nyoe, dit nyan ka jeuet amanah sabe geupeuhabéh, mantong ka beureh. Asai ngon bék geupeuhabéh mantong. Ya. Masalah Jumat mungkin memang sangat penting karena Ya. Posisi bak tanyoe uroe nyoe, idong bak ragu-ragu. Ragu-ragu. Peue langkah selanjut jih nyang harôh tanyoe peugah nibak? Meunyoe peureulée bék lé ragu-ragu, pakat ureuëng nyang bak ahli Jumat nyoe beuna meu-60 droe, meupeuet goe geujak beuet, insya Allah ka jeuet. Tapeugah bab Jumat sabe-sabe. Ka beureh. Ada hana treb that-that. Ma bah han geutem jak mantong. Ha. Beujeuet keu ahli Jumat bék jak beuet. Pane nyoe? Beujeuet keu droe meunan. Hanjeuet. Lôn meunyoe geutem jak ureuëng keunoe, peunoh meuseujid nyoe, lôn jeuet jamin, siteungoh jeuem lôn peujeuet banmandum seumanok seumayang manyét. Siteungoh jeuem. Banmandum hana payah plueng lé watée na ureuëng maté. Jak mandum, tapeurunoe. Peurunoe mantong dum-dum jeuet keu seumayang manyét mantong. Bék tapeurunoe nyang sempurna that. Pan bak nyan pih han geutem jak. Rupanya mungken ék jeuet mah. Hanya siteungoh jeuem insya Allah. Jeuet tapeurunoe nyang gobnyan hana payah plueng, hana payah mita alasan seumayang manyét. Siteungoh jeuem bisa. Tapeurunoe nyang beutôi-beutôi peue kheun nyan seumayang manyét minimalis. Ya, teuma siteungoh jeuem pih han geutem jak. Maho dah keuneuk ba lom dalam nan. Ha, jadi jinoe kon masalah bak hana ahli Jumat. Masalah ureuëng han item jak meurunoe beujeuet keu ahli Jumat itu saja. Ha, teuma watée han item jak meurunoe kiban cara beujeuet, nyan keuh nyan ngui. Han item jak meurunoe kiban cara beubék seumayang leuhô lé Jumat. Pane na nyoe lagée nyan. Nyang kon lagée persis nyan kuah beuleumak boh u bék beukah, pane na nyoe. Hana solusi laén. Solusi jak mita iéleumé. Sabab nyan hasé deungon ilmu. Nyan. Oh, han geutem jak mita iéleumé, boh ka keuh. Seumayang leuhô, seumayang Jumat. Seumayang Jumat, seumayang leuhô. Nyang keuh nyan solusi jih. Gimana keuneuk peugét, bah? Nah, ban. Cuba? Cara tatamong bak materi khutbah Jumat, mungkin meupadum goe Jumat, nyan mungkin jalan jih untuk meutamah hari Jumat. Hai meunyoe jinoe ureuëng jak bak Jumat nyoe kon geujak deungoe khutbah Jumat. Kon nyan, geujak asai ka lheueh keudroe. Ha, geujak asai ka lheueh. Jadi trok keunoe meunyoe teukeudi tatanyong bak ureuëng geuwoe, meusti teh sigoe. Ha, na gampông droen. Teuh lheueh woe Jumat, tapeugah, "Kiban uroe nyoe khatib?" "Oh, mé, leupah lagak," geupeugah haba. Luar biasa. Leupah lagak geupeugah haba. Tatanyong teuk, rukun khutubah kiban? Ah, kunoe kèe. Nyan, nyan. Jadi sasaran jih keu haba, kon keu rukun khutubah. Jadi lagak ngon han khutubah Jumat bak ceuramah. Hai, ceuramah nyan kon khutbah. Ceuramah nyan kon khutbah. Man bak geutanyoe mantong hantom pernah takalon. Di Samalanga sering, di ubeut-ubeut lôn Samalanga. Biasa nyang jeuet keu khatib tadi nyan Walid Nu. Sabab nyan imum chik. Mulai muda geuh imum chik Mesjid Raya di Walid Nu, angkarab meuninggai mantong gobnyan jinoe. Imum chik. Watée halangan Walid Nu, jameun na almarhum Abu A Meukek. Ureuëng-ureuëng Meukek, tapi ka geumeukawen sinan. Jeuet keu Bileue. Mangkon jipeugét peungumuman lé nek, peue kheun, Abu Ali. Ha, berhubung uroe nyoe gurée geutanyoe Walid Nu, ha, berhalangan, maka yang akan menjadi khatib uroe nyoe geutanyoe lakée bak gurée geutanyoe Teungku di Meukek. Ha, geuék ju. Nyan di kamoe meunyoe ka geupeugét peungumuman Teungku di Meukek, nyan hana ceurita lé. Teubiet bagah-bagah lam bilék acok jeuet seumayang. Karena watée trok nan, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh," nyan di Abu A Meukek. Naseuhat uroe nyoe nyang keuh lagée nyang ka lheueh geunaseuhat ureuëng nyang kon lé ureuëng nyoe. Geutamong lam rukun khutbah. Alhamdulillah, mangeupeudua. Nyang, ya. Karena pakon naseuhat nyan kon bahagian daripada khutbah Jumat. Bukan bahagian daripada rukun khutbah. Naseuhat. Naseuhat nyan di luwa karena ka meutamong ureuëng. Peugét naseuhat. Nyang jeuet keu sah Jumat rukun khutbah, kon ceuramah. Ha, meuta-undang Teungku Kasim peugah haba. Kon ék bak tadeungoe geupeugah haba, kan? Bukan nyan rukun khutbah. Maka di sinoe nyang penting jih bukan ceuramah, tapi nyang penting rukun khutbah beubeutôi ka beureh. Haba nyan adak hana mangat pih jeuet. Ha, kan? Sabab hana geusyarat beutapeugah haba, cuman karena nyoe ka meutapat ureuëng ramé-ramé, peugahlah bah naseuhat bacut. Ha, bah naseuhat. Nyoe lam kitab hana geusunatkan panyang. Hana geusunatkan panyang. Dan hana geusunatkan peugah babah-babah covid. Walaupun geutanyoe nyan tahamok lawét nyoe. Sunat khutbah fokus kepada ketakwaan. Itu saja. Sesuai dengan wasiat. "Usikum wa iyyaya bitaqwallah. Ati'ullah wa ati'ur rasul wa ulil amri." Nyan keuh nyan fokus nyang geuyue peugah dalam khutbah Jumat. Geutanyoe hana, 17, bah 17. Treun u blang, blah u blang. Panen, blah panen. Covid, covid. Pemilu, pemilu. Khutubah geutanyoe meunurot musém. Hana, nyang geuyue khutubah itu fokus kepada ketakwaan, itu saja. Fokus kepada ketakwaan. Makanya tak deungoe tu khutubah Abu Kuta Krueng. Hana ada Abu geujak peugah babah-babah pemilu keunan. Hana, geubaca ayat. Tanyoe nyoe geujok nyawöng di Allah. Tatakwa kepada Allah, taibadat kepada Allah. 15 minét geupeugah bah, ka jeuet baca aju khutbah. Ka beutôi. Man geutanyoe meunyoe tapeugah bah donya nyoe paléng 30 minét, meudua jeuem han sép. Iya. Tapi khutbah itu fokus kepada ketakwaan. Nyan nyang hak droe jih. Ha, teuma meunyoe lagée jinoe, pakon cit man. Bak na jih hana tasinggung-singgung. Silakan kepada khatib peue nyang geukeuneuk peugah. Pakon? Karena memang nyan keuseumpatan, karena ureuëng hana jideungoe lé laén. Hana tapeugah bah jak u blang beugét. Hantom na soe peugah laén, sabab pakon hana jijak bak beuet. Ha, hana tapeugah bah kajak bak jalan, bék ka lewat-lewat lampu merah. Hana jideungoe bak laén. Maka taguna teuk keuseumpatan baca khutubah untuk peugah bék ka lewat lampu lalu lintas. Ha, nyang hak droe bék nyan tapeugah, tapeugah bah takwa. Bah masalah bék ka lewat-lewat lampu merah na keuseumpatan laén. Man bak laén hana geujak. Ha, meutaguna teuk mimbar Jumat nyang untuk tahamok ju peue-peue keunan. Karena ureuëng sinan nyang na keuseumpatan. Ha, kiban. Ya. Ya. Bukan tak boleh. Berarti poh padum kira-kira atau padum na jarak antara azan pertama dengan kedua. Sehingga watée luhur nyan sah. Ya. Setiap azan yang terkait dengan seumayang, banmandum beukai tamong watée. Ya, ya. Azan terkait ngon seumayang beukai tamong watée. Azan nyang keudua kon lé tamong watée. Sika lam watée. Azan keudua. Ha. Jadi azan keudua, "Idza sa'idal khatibu 'alal mimbar." Watée geuék teungku khatib ateueh mimbar. Azan keudua, nyan hana lé meunyangkot ngon itamong watée. Azan nyang peurtama, azan ka itamong watée. Nah, setiap azan yang terkait dengan salat, banmandum dikumandangkan watée ka itamong watée. Man kheun ureuëng nyoe, nyan meunyoe ta-azan dua goe, na geupeugét lom tapeugét peungumuman seudeukah. Nyan ka kon lé taseumayang Jumat bak awai watée. Nyan. Na ureuëng peugah meunan. Nyan ka kon lé taseumayang Jumat bak awai watée. Pakon? Karena bunoe ngon akai. Makna awai watée, bangkon Allahu Akbar beutaseumayang laju. Bukan itu. Ta-eu dalam fikih. Watée luhu, watée isya, watée magrib, nyang hana watée suboh. Banmandum na geubagi-bagi. Na watée fadilah, na watée ibahah, na watée jawaz, na watée makruh, na watée tahrim. Berbicara saboh mantong, watée fadilah. Nyan makna watée fadilah, meunyoe bak seumayang luhu, itamong dalam kategori watée fadilah, nyan rab sijeuem. Nyoe seumayang luhu. Pakon kana jih luwah ngon asa. Watée fadilah. Jadi makanya taseumayang nyoe lagée insya. Nyoe insya luwah that watée fadilah. Ya. Andai kata geutanyoe bék taseumayang insya bunoe. Itabeuet laju bunoe taseumayang 'oh poh 10. Poh siteungoh 10, nyan meunyoe ta-eu bak kategori watée, mantong itamong, mantong geuanggap nyan masôk lam kategori awai watée. Karena luwah that Isya sampai suboh tu. Jadi watée fadilah jih sijeuem leubeh. Meunyoe Isya. Ha, meunyoe Maghrib, watée fadilah jih nyan di 20 minét. Karena meunurot watée. Jadi kon makna awai watée, bangkon Allahu Akbar, plueng laju. Ya, kan? Langsong beuna seumayang, nyan baru kheun awai watée kon nyan. Makna awai watée nyan, seulama tapeubuet di dalam watée fadilah nyang ka geuteuntukan beberapa menit itu, itu mandum masôk lam kategori seumayang awai watée. Ha, ya. Na ureuëng, kadang-kadang bak paham seumayang awai watée, lôn peugah ceurita, kan. Keureubeuen bak lôn di Sibreh, bak meuseujid. Lheueh keureubeuen, karena ka teulat lheueh. Gobnyan ureuëng peusieng-peusieng sie. Karena ka trok Allahu Akbar, geuseumayang ju ngon bajée meudarah. Ngon bajée meudarah geuseumayang. Alasan pertama peue? Binatang nyang jeuet tapajoh asoe, iék jih hana najih. Na peundapat. Iék hana najih. Meunyoe iék hana najih, darah ka hana najih. Nyang ka trok bangat that ju. Darah hana najih. Satu. Nyang keudua, meunyoe lôn jak woe Abu, lôn jak gantoe bajée, han meurumpok seumayang bak awai watée. Nyang keudit nyang bangai. Seuakan-akan seumayang watée, Allahu Akbar, kamat seumayang, nyang keu nyan seumayang bak awai watée. Bukan. Awal waktu itu ada interval waktu. Tergantung toh watée. Nyoe meunyoe lagée Isya, panyang kategori awai watée. Kenapa? Karena ngon suboh duek treb. Ha, Maghrib toe bacut. Ha, meunyoe suboh, nyan teuubeuet that-that awai watée. Isya, Luho, awai watée. Makanya lôn keumbali bak Luho. Baca khutubah 20 menit, pengumuman bacut-bacut tapeue nyan, nyan watée tapeubuet seumayang Jumat mantong itamong dalam awai watée. Dalam kategori awai watée. Keucuali sijeuem geubaca khutubah, nyan baru ka iteubiet. Jadi, tingkat 20 menit geubaca khutubah ngon geupidato, kon geubaca khutubah. Geupidato 20 menit. Lheueh nyan takamat taseumayang. Nyan mantong itamong dalam makna salat awal waktu. Karena meunyoe Luho hampir rab sijeuem masuk lam kategori awai watée. Ha, enteuk na watée makruh, nyan pih kon 5 menit. Masuk lam kategori watée makruh enteuk na 40 menit. Ha, jadi lagée nyan. Ureuëng nyoe kadang nyang geuteupeue awai watée bunoe azan kamat, langsung geuhamok yue seumayang hana. Meunyoe gak cok, meunyoe gak gantoe bajée ka han meurumpok lé seumayang bak awai watée. Kan? Jadi makna awai watée na watée-watée tertentu. Nyang keujeuet dalam kitab geupeugah watée fadilah, geubot kategori pajan masa watée fadilah, mulai daripada watée itamong sehingga masuklah kepada watée jawaz. Pajan masa watée jawaz? Uku teuk bak jih, bak bayang-bayang, teuk bak jameun hana jeuem. Uku teuk bak bayang-bayang. Apabila bayang nyan kana dua goe, nyan berarti ka trok keu watée jawaz. Meunyoe ka lhée goe, ka trok keu watée makruh. Meunyoe ka peuet goe bayang, berarti nyan ka trok keu watée tahrim. Ya, watée tapupok ngon jeuem geutanyoe, watée fadilah meunyoe Luho karab sijeuem. Nah, dari azan pertama ngon baca khutubah ngon taseumayang, na iteubiet sijeuem bak geutanyoe? Hana kan? Jadi mantong dalam watée fadilah taseumayang Luho, taseumayang Jumat. Hana siwirid tu. Wirid lheueh nyan na baca doa kan, nyan ka lewat. Yang penting bunoe sembahyang ngon azan phon itamong watée, nyan hana keuluwa daripada watée fadilah. Ha, mari takalon. Ya. Ya. Nyan nyang leubeh göt. Nyang leubeh göt, teungku-teungku imum tapakat nonton eunteuk watée lheueh habéh seumayang. Watée lheueh habéh bola, taseumayang teuk beurjamaah. Kana mantong bak awai watée bunoe. Memang nyoe nyang ka lôn peugah khém. Ha, ban syedara. Nyoe bék takeudi bak meu'en bola. Takeudi bak meu'en bola sang-sang keumpat that beubentrok. Rapat di contoh. Ha, rapat contoh. Lheueh mugrib tapeugét rapat. Watée tapeugét rapat, ka trok bak watée insya, gohlom seuleusai rapat. Meunurot taprediksi siteungoh jeuem teuk seuleusai rapat. Nyan bék azan ilée. Ha, bék azan ilée. Peuseuleusai rapat. Nyang peunteng watée lheueh rapat beuna jamaah. Nyang bék teuk watée lheueh rapat ka jak woe maséng-maséng. Nyan nyang hanjeuet. Ha, ban syedara. Jadi watée lheueh seuleusai rapat, azan keumbali, kamat keumbali, seumayang banmandum ubé peuseureuta rapat, zada khairan. Nyan paleng göt. Lagée awak kamoe bak dayah, kamoe beuet. Pane na miak seumayang kamoe watée azan? Meumeuazan pih tan. Poh 9 barô kamoe azan. Nyoe jinoe lagée lam dayah lôn kon poh 9, poh 10, poh 10.30 barô azan. Pakon? Kareuna hana treun lé. Ék lheueh seumayang mugreb, poh 10.30 han treun. Man tanyong pakon jeuet keu lagée nyan, bukan peugöt, kana balek-balek. Kareuna meunyoe taseumayang bak teungoh rot, nyan sijeuem leubeh habéh watée wot-wot, hana jak ék beuet. Kamoe peugöt istilah meunan. Ha, ék beuet laju lheueh seumayang mugreb, 10.30 sigoe treun. Seumayang laju duek beuramai-ramai. Seumayang jamaah lagée biasa. Ha, jadi hana peue-peue lagée nyan. Nyoe ureuëng tanyoe hana, piôh lé rapat, azan lé. Seumayang tan lé nyan. Bék azan, azan teuk. Sabab meunyoe ta-azan untuk takeuneuk bi tapeugah watée ka itamong, hana payah azan, ka lheueh ka tadeungoe azan gob. Eunteuk watée takeuneuk seumayang azan. Ka lheueh seuleusai rapat azan. Ka lheueh seuleusai, ka lheueh azan, kamat. Seumayang ramé-ramé. Itu zada khairan. Nyan lagée nyan. Ha. Cukup göt. Bak gampông bak lôn. Ha, kan? Peugah peungalaman. Hai kareuna lôn kon ureuëng tamong u Sibreh. Lheueh nyan jeuet keu imum chik di sinan. Tentu keuna perbedaan-perbedaan ngon jameun. Ha, hampir sama sinoe cit. Ha, kan? Peue lôn peugah. Ban-ban peugét maulid, maulid kecamatan. Ha, kan? Jadi, bacut teuk watée, kareuna na peugét santunan. Watée na peugét santunan, na kata-kata sambutan bacut, na dari bupati keu, macam lah, kan. Nyan teuk meudoa. Beberapa tahun kejadian, teungoh meudoa, teuk ka na tukang jak azan. Kareuna alasan ka itamong watée seumayang. Nyang kan kacau gob. Sinoe teungoh geumeudoa, teuk lagée azan kan. Kacau gob. Padahai pakon han geupreh seuleusai doa limong goe teuk amin. Baru ta-azan. Tapi kareuna bunoe azan bak awai watée, hanjeuet bak laén, meugiak hamok tu kan. Dua goe keujadian lagée nyan. Kali keulhée, han lôn bi lé. Peugah bak awak nyoe, ka gunci tông, bék geuazan lé nyan. Ha, kali keulhée, puta-puta, guys. Teuk ureuëng beukacau, kan beutôi. Sabab ka taset watée. Sabe butuh watée sekitar 10 menit. Hanseb. Payah tageusé bacut seumayang asa. Kareuna na santunan aneuk yatim, ka sabe ka takalon lagée nyan. Tapi di nyang kana peukacau, teuk ureuëng anti maulid. Ha, peukacau tu, ya azan laju di gobnyan. Inoe han geudeumpok lé. Kai peumaté miek dah awak nyoe. Geubang keuneuk azan. Ha, nyan geusé mantong nyang lagée nyan. Ha, barang apa mantong? Geusé mantong. Jadi, selesai tapeubuet bersama-sama. Rapat ka selesai, geutanyoe ka tuntas, taseumayang ka nyaman. Ya, tapi meunyoe bunoe peue keujadian jih, tapending lé rapat, untuk tasambong lom lé seumayang. Nyan kaya piep rukok sibagai luwa. Dadum na nyang ka deuk. Rapat-rapat hana lé beutôi. Nah, jadi maka jih geuseuleusaikan saboh-saboh buet. Nyan eunteuk neubeuet bak bab jamaah. Ha, bak bab jamaah. Geutanyoe deuk, nyan pajoh bu ilée, baru seumayang jamaah. Ha, deuk, pajoh bu ilée. Baru seumayang jeumaah, han peue, teungoh seumayang ka meukrek-krek pruet. Ha, ma watèe geuyue pajoh bu lé bèk seumayang jeumaah lé, ka teutunda seumayang jeumaah. Ha, jadi na bab droe jih sinan tu. Nyoe ka jeuet. Ha, lôn na rapat bacut. Sallallahu ala sayyidina Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala sayyidina Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala sayyidina Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi wa sallim.